la comédie de la mort. La spirale sans fin dans le vide s'enfonce, tout autour, attendant qu'une fausse réponse pour vous pomper le sang. Sur leurs grands piédestaux semés d'hiéroglyphes, des sphinx aux seins pointus, aux doigts armés de griffes, roulent leur œil luisant. En passant devant eux, à chaque pas l'on cogne, des os demi-rongés, des restes de charognes, des crânes sonnant creux. On voit de chaque trou sortir des jambes raides, des apparitions monstrueusement laides fendent l'air ténébreux. C'est ici que l'énigme est encore sans Oedipe, et qu'on attend toujours le rayon qui dissipe l'antique obscurité. C'est ici que la mort propose son problème, et que le voyageur, devant sa face blême, recule épouvanté. Ah, que de nobles cœurs et que d'âmes choisies, venimment à travers toutes les poésies, toutes les passions, ont poursuivi le mot de la page fatale, dont les eaux gisent là sans pierre sépulcrale et sans inscription. Combien don Juan obscurs ont leur liste remplie et qui cherchent encore que de lèvres pâlies sous les plus doux baisers et qui n'ont jamais pu se joindre à leur chimère, que de désirs au ciel sont remontés de terre, toujours inapaisés. Il est des écoliers qui voudraient tout connaître et qui ne trouvent pas pour valet et pour maître de Méphistophélès. Dans les greniers, il est des faustes sans marguerite, dont l'enfer ne veut pas et que Dieu désirite. Tous ceux-là, plaignez-les. Car ils souffrent un mal, hélas, inguérissable. Ils mêlent une larme à chaque grain de sable que le temps laisse choir. Leur cœur, comme un orfraie au fond d'une ruine, râle piteusement dans leur maigre poitrine, l'hymne du désespoir. Leur vie est comme un bois à la fin de l'automne. Chaque souffle qui passe arrache à leur couronne quelques restes de verre. Et leurs rêves en pleurs s'en vont fendant les nues, silencieux, pareils à des fils de grue, quand approche l'hiver. Leurs tourments ne sont point redits par le poète, martyrs de la pensée, ils n'ont pas sur leur tête l'auréole qui luit. Par les chemins du monde, ils marchent sans cortège, et sur le sol glacé tombent comme la neige qui descend dans la nuit. Comme je m'en allais, ruminant ma pensée, triste, sans dire mot, sous la voûte glacée, par le sentier étroit, s'arrêtant tout à coup, ma compagne blafarde me dit en étendant sa main frêle, « Regarde, du côté de mon doigt. » C'était un cavalier avec un grand panache, de longs cheveux bouclés, une noire moustache et des éperons d'or. Il avait le manteau, la rapière et la fraise, ainsi qu'un raffiné du temps de Louis XIII, et semblait jeune encore. Mais en regardant bien, je vis que sa perruque, sous ses faux cheveux bruns, laissait près de sa nuque passer des cheveux blancs. Son front, pareil au front de la mère soucieuse, se ridait à longs plis. Sa joue était si creuse que l'on comptait ses dents. Malgré le fard épais dont elle était plâtrée, comme un marbre couvert d'une gaze pourprée, sa pâleur transperçait. À travers le carmin qui colorait sa lèvre, sous son rire d'emprunt, on voyait que la fièvre, chaque nuit, le baisait. Ses yeux sans mouvement semblaient des yeux de verre. Il n'avait rien des yeux d'un enfant de la terre, ni larmes, ni regard. Diamant enchâssé dans sa morne prunelle, brillait d'un éclat fixe une froide étincelle. C'était bien un vieillard. Comme l'arche d'un pont, son dos faisait la voûte. Ses pieds endoloris, tout gonflés par la goutte, chancelaient sous son poids. Ses mains pâles tremblaient, ainsi tremblent les vagues, sous les baisers du nord, et laissent fuir leurs bagues, trop larges pour ses doigts. Tout ce luxe, ce phare sur cette face creuse, formait une alliance étrange et monstrueuse. C'était plus triste à voir, et plus laid qu'un cercueil chez des filles de joie, qu'un squelette paré d'une robe de soie, qu'une vieille au miroir. Confiant la nuit son amoureuse plainte, il attendait devant une fenêtre éteinte, sous un balcon désert. Nul front blanc ne venait s'appuyer au vitrage, nul soleil de beauté ne montrait son visage au fond du ciel ouvert. Dis, que fais-tu donc là, vieillard, dans les ténèbres, par une de ces nuits où les essaims funèbres s'envolent des tombeaux? Que vas-tu donc chercher si loin, si tard, à l'heure où l'ange de minuit au beffroi chante et pleure, sans page et sans flambeau?
Tu n'as plus l'âge où tout vous rit et vous accueille, où la Vierge répand à vos pieds, feuille à feuille, la fleur de sa beauté. Et ce n'est plus pour toi que s'ouvrent les fenêtres. Tu n'es bon qu'à dormir auprès de tes ancêtres, sous un marbre sculpté. Entends-tu les hiboux qui jettent ses cris aigres? Entends-tu dans les bois hurler les grands loups maigres, aux vieillards sans raison? Rentre, c'est le moment où la lune réveille, le vampire blafard sur sa couche vermeille. Rentre dans ta maison. Le vent moqueur a pris ta chanson sur ton aile. Personne ne t'écoute, et ta cape ruisselle des pleurs de l'ouragan. Il ne me répond rien. Dites quel est cet homme, ô mort, et savez-vous le nom dont on le nomme? Cet homme, c'est Don Juan.